on maailm neile, kes soovivad olla esimesed. Pärnu motoklubi korraldada on Eesti Talikrossi meistrivõistluste teine etapp. Me oleme Lennuvälja motopargis. Ilm võistlusteks on suurepärane ja tänamegi ülevaate tere tulemast mootorite maailma. Viimastena olid ajasõidus 1,5 kilometri pikkust ringi lihvinud külgvankrid, kus avaetapi võitjad Reesna Talv pidid leppima kolmanda tulemusega. Kõikide klasside sõitjad kiitsid suurepärased võistlustingimusi ja see tegi Pärnu motoklubile ainult rõõmu. Mida üle klubile tähendab selline Eesti meistrivõistluste etapi korraldamine? Noh, see on meil juba enam-vähem selge, et juba kümnendaid kordi siin tuleb, aga eks ta tõsine töö on, et ilmaga meil võistluspäeval tavaliselt tõjab, aga enne võistluspäeva on kõva töö, et oli lund kõvasti ja nüüd järgmine tuleb meil võistlus lubab jälle homseks lund, nii kui saame raja puhtaks uus lumi peal. Seda on juba kuulda olnud, et pärast aja sõitima mehed kiitsi, et hea lai rada on võimalik mööda sõita. No ikka meil on alati korralik lai rada, et korralik autodroom. Kes see tiim on, kes siin käed külge paneb? No meil on klubi tiim on väga tubli olnud ja aastast aastasse ja vahel väheneb, vahel suureneb, aga stabiilselt on kõik olemas nagu mehed. Alates presidendist endast kuni kõikidele muude meesteni. Sul on kiiver juba kaedlas, et ka siin pead kahte vankrit, et oled kohe rajale minemas, et kas viskasid ennem rajale pilgu peale ka, kas kõik on korras ikka? Jaa, käisin trennis ära ja eks rihm on suht lõtv juba sellest suurest töö tegemisest, aga sõitan mõnus ja ilm on ilus ja ikka sõidame. Sa oled kõikidel võistlustel praktiselt kohal, kus vähegi sõita on, et mida see motokross sulle ka sellisel talvisel ajal pakub? Ja no talve sõit on eriti vägev, eriti vanasti oli, kui naelu ei olnud, aga ta on puhas ja vähe hooldust ja tööd, et eriti mõnus on sõita talvel. Kas on tunda ka, et osavõtjate arvu on natuke kokku tõmanud? No eks ta on ikka kokku tõmanud, õnneks meil siin veel on sõitjad, aga muidu on ikka väga kokku tõmanud, jah. Aga loodame, et uued tulevad peale, jah. Ja teie ei väsi korraldamast ega võidusõitmast? No nii kaua kui ükski võistleja, me ikka teeme krossi. Võistlussõitudeks valmisid esimestena rajale minema minid, kus koos meestega olid rivis ka Kristel Raba ja Kätlin Salujõe. Ühte kokku 14 võistlejat, kes kasutasid poole lühemat ringi. Ajasõidus olid teistes selgelt üle kaks meest, Marti Lepik ja Raimond Reitel. No, kuidas minidele see Pärnu ring sobib? Mulle väga hea on. Hea rada, lai, möödasõit on hea teha. Ei ole väga palju pusimist. Siuke suht hea rada Eesti mõistes. Mulle nagu meeldib ka ja suvel hea sõitasin ja nüüd talvel esimest korda muidugi. Teie rivi jäi seekord natuke lühemaks, mis on, kas mehed pelgavad Pärnu rada või? Jah, et võibolla talvel see sõit on vähe kallim ja nende piikide soetamine endale ja võibolla külma pärast ka keegi kipu tulema. Või siis teevad kusagi salatrenni, aga ma ei tea. Jääraja sa jääd siin vahele, et oled rohkem kui rajamees? Jah, jääraja, seal tuleb sõida teiste piikidega ja ka endal lähevad ka need eelarved nii lõhki, et mõtsin, sõidan see hooaeg, esimene hooaeg üldse talvel sõita, et enne polegi talvel sõitnud, et äge on. On siin Pärnu rajal mõni nipp ka või? Ma ei tea, nipp ei olegi pealtulu võida. Stardipulangedes pääsid kõik rajale ja ka esimeses kurvis suuremat probleeme ei tekinud. Väga hea stardi oli saanud vanameister Mati Tagapere, kes vähemalt alguses andis noorematele silmad ette. Siis tõusis liidriks Sten Salujõe, kes tegi mõlemas sõidus kiiremad ringid. Ometi võttis mõlemal korral kindla võidu stabiilselt sõitnud Raimond Reitel. Tema järel kogusid võrdsed punktid Marti Lepik ja Sten Salujõe. Hobiklassi parim oli Mati Tagapere. Esimese ringil, mis ma kiire ringi tegin, see jäigi kõige kiiremaks ringiks ja pärast enam ei õnnestunud siukest kiirt ringi teha. Eks see hommikul oli see ka, et rada oli suhteliselt lumine, et ei olnud nagu pidamist, et ise rapsisin võibolla liiga palju üle. Kõige nooremad olid rajal 50 kuubikulistel, kus mõlemas sõidus olid kiiremad kolm poissi. Esikohad noppis Marcel Peldes, teine oli Andren Kaju ja kolmas Kent Luusenberg. Samal lühemal ringil võtsid mõõtu ka 65. startijad. Suusikuks oli siin Henri Vesilind, sest tema põhirivaal avaetapi võitja Kairo Katkosild seekord rajale ei tulnudki. Tublilt sõitis Pärnu motoklubi poiss Jörgen Mattias Talviku, lõpetades koduetapi kolmanda kohaga. Kindla etapi võidu sai Henri Vesilind, teise koha Egert Pihlak. Võistluse ladusele käigule aitas kaasa Merilin Lehe, kes on Pärnu motoklubi ainus naisvõistleja. No, täna kujunes välja niimoodi, et põhikorraldajad kahjuks pidid eemal olema ja võtsime siis asja üle ja tulid et hästi välja.
Kuidas see kõrvalt vaadates tundub, see motokross? Kõrvalt vaadates või? No kõrvalt vaadates on ta lahe, aga sõites on ta veel laedum. Aga ei, ei pole hullu, vahest võib seda tööd ka teha ja kui on selline olukord, miks mitte? Ka selles valdkonnas kogemusi saada, et no, kunagi ei tea. Võibolla edaspidigi on vaja rohkem abi korraldamisel, et siis saab ka nagu kätt asja juurde panna. Rahvast on, et see teeb rõõmu. Muidugi, meil selle ilmaga nii hullult vedas, et suuke suur ilm oli, et tuleb suurem lumi maha. Aga ei, täna läks hästi, eile õhtul natuke tuli. See nagu, seda nagu ei olegi, see on juba maha sõidetud. Nii et kui vähegi võimalust oleks, sõipaks ise ka siklisel ka. Jah, just. Õigesti aru saadud. Noorte 85-lised läksid juba suurele ringile ja ajasõit oli olnud üllatavalt tasavägine. Kolm poissi mahtsid 3 sekundi sisse. Mõlemad stardid kujunisid tegelikult Tamur Talviku soola etenduseks. 8 ringiga venitas ta vahe teise koha saanud Andrea Siiemäega ligi poolele minutile. Kiiremate ringide võrdluses näitas teist aega Hardi Roosiorg, kes võttis Pärnu etapilt 3. koha punkti. Noorte kohatreiserite sõidus oli 8 sõitjas koguni 4 Pärnu motoklubist ja nii olid lootused õigustatud kõrged. Üldvõidu peapretendendiks olid Kevin Saar ja Martin Adamson. Mõlemad sõidud võitiski publikurõmmuks Kevin Saar. Kui teises stardis jäi poiste vaheks vaid 2 sekundit, siis avastardi oli Kevin võitud suure ülekaaluga. Kas võttis võhmale ka? Võtsid ka. Ma kuulsin, et sa oled kõva jalgpallipoiss ka, et kumb nüüd raskem on, kas sõita tallele krossi või mängida jalgad? No sama raskel. Räägi natuke sõidus ka, keda sa pool põhirivaaliks pidasid? Martin Adamson, aga ma ei tea, kuhu ta jäi. Said stardis kohe ette? Jah. Siis enam rohkem probleemi ei olnud? Ei olnud. Nii et oled rahul tänase päevaga? Jah. Sooloklasside ühiseks stardiks valmistus 23 meest. Ajasõidus oli kiirem olnud MX1 klassi sõitja Andero Luspo. Peaksid praegu rahul olema? Jah, praegu on väga, väga hea eelaimused sõiduks. Et võrdes kosega on rada väga, väga hea ja mulle meeldib siin rohkem. Mis plaane pead? Martiniga toob kõva andmine ja rannar on ka päris kiire. Et võhma taha sul asi ei jää? No loodame, et ei jää. On siin rajal mingid nipikad kohti ka? Joo, eks siin ole pikad sirged, et tagasi pöördud, seal saab võibolla mööda saada kuidagi. Aga eks siin väga palju neid ei ole. Kas meistrivõistluste viimane etapp on sinu koduklubi korraldada? No täpselt nii, seal toob ikka kõvasti panna. Üldarvesse teise aja sõitis välja MX2 klassi parim Rannar Uusna. Rannar, tegite ajasõidus MX1 klassile päris hirmu nahka või? Sain päris head soojad leisin hommikul, et eks näis, kuidas võidusid läheb. Et suurtel on täna päris kõva eelis, et pikadi sirge peal neid läheb palju paremini edasi, aga üritan kõva laingu anda. No siin on vaja siis esimene nurk kõrgalt ära võtta? Eks me üritan stardi seespool ära saada. Et kosel läks mul stardid vähe nahka, et hakkasin tagant tulema, et siis kui ma ettepoole jõudsin, olid juba Anderole Martin läinud, et siis ma täna üritan koos nendega minema saada, siis saab kõva laing anda. No nüüd, kui sa oled natuke juba sõidukilometrid juurde saanud, kas tuled rast juba kindlamalt? Jah, et nädal sees sai Viljandist trenni tehtud, et nüüd tunnen vähem parem, aga ikkagi käsi veel õieti ei pea, et lõpus tahab jämedaks minna, et üritan rahulikult lasta ja mitte kukkuda. Suur risk ei taha võtta? Jah, väga suur risk ei võta, et ma üritan kõigi neid neil pinged peal hoida, aga piiravas kogused. Martin Leok võttis asja rahulikult ja oli rajal vaid 4 ringi. No Martin, ajasõidus ei olnud kõige parem minek või kavaldsid? Ei no, ajasõitin üks asi sellest kohast, aga eks see võistustab, eks siis tulevad õige tood välja, et siis vaatame, et muidugi ei saa ütelda, et keegi aeglane või keegi kiirene, et iga üks on siin ikka konkurentid ja elame näeme, et iga üks saab võita. Siin puhutaga kohas sisse võtad, on seal suur tähtsus ka, mis kohas saad olida? Ei no siin ikka nagu, ütleme minul isiklikult tegelikult meeldibki tagantpoolt minna, et sa näed, kus need eeses konkurentid lähevad juba, et võtad kuhugi ka sisse poole või välja poole, et kuhest nagu praegune plaan on muidugi sisse poole minna, et ära lõigata neil see tee. Aga eks näis, kus need võtavad ja vaatame. No esimene korv on siin päris pudeli kael. Jah, et siis ongi, et maha pidudamine ja siis ma arvan libe ka väheke ja siis läheb seal ikka saab nalja ka. No aga edaspidi rajal on piisavalt ruumi, et nagu jõudude vahekord paika panna. Jah, ütleme, et
lai rada on ja kiir rada on, et siin on nagu tähele päris huvitavaks, et mõni koht on hästi, mõni kurv on hästi libeline, et pead ei tohi üle pakkuda ja pead rahulikult võtma. Aga lähme sõidame esimesed ära ja siis vaatame, mis juhtub. Juunioridest olid kaks kiiremat olnud Rain Koch ja Henri Roosiorg. Ettevalmistused võidusõiduks olid väga põhjalikud. Kui favoriidid stardikohti valisid, siis hoolitseti ka selle eest, et soor ikka puhas oleks. Tagumistel enam suuri valikuvõimalusi ei olnudki, tuli vaid loota, et nii nimetatud pudeli kaelas suuri probleeme ei tekiks. Kuna stardipu langemist oli piinliku täpsusega kontrollitud, siis keegi ennast nii-öelda kinni ei sõitnud, ka esimene kurv oli üllatavalt rahulik, vaid Heigo Lauren vääratas korraks. Aga hüpetel olid veidi eest ära pääsenud Luspo ja Uusna, siis tulid Leok, Talu, Rauk ja kõik ülejäänud. Kolme mehe kiirus pääses kohe mõjule. Ees kihutasid Luspo ja Uusna, nende kannul Leok. Algus läks kõik sinu stsenaariumi järgi, jah? Täpselt nii. Start õnnestus ideaalselt põhimõtteliselt. No, mis siis hakkasid ringi vaatama, et millal Martin järele jõuab? Ei tea, kas just nii, aga Mait on liht. Oli veits kiirem täna. Aga muidu oli kõik enam vähem. Algul vähemalt. Kas tekis vähe hirmu ka, et ei jõua järgi vähe? Ei, no tegelikult enam vähem õnnestus küll start. ei päris äga oli, et start ütleme väike. Mul emanes selle, et lasin paar korda noka pisti. Aga hakkasin tulema seal tagant ja siis sain juba kolmandaks. Siis hakkas väike keeruliseks minema juba, et rannar pani ka päris hooga, et pidi ikka kutsikad ka päris palju keerema, et järele jõuda. Ma sain rannar... Ma ei tea, kas ta väisis ära või ta meil nagu, klassid ja kaupad, seal me sõidame koos, et ma arvan, et äkki ta vaatas, et võimiks kaes, et võimiks ühes, et ta lasi väga järgi. Ranna Ruusna näitas üldse kolmandat ringi ajaga ja talle piisas MX2 klassi võidust. Kokkuvõtte teine sellest klassis Elari Talu ja kolmas Tanel Rauk. Koguni neljandat ringi ajaga näitas juunioride klassi parim Rain Koh, kellele selles arvestuses olid kõvad vastased Henri Roosiorg ja Norman Madiberg. Jüri Makarovil oli sihikule võetud MX1 klassi kokkuvõtte kolmas koht ja see õnnestus. Edu aluseks oli stabiile sõit. Maksimum punktidega on liider Martin Leok. Siis hakkasin ainult vaikselt jälitama. Aga äge, tükk aega seitsime koos ja siis ühes kurvas kägistasin ära. Andres, seda hirmu ei olnud, et äkki rannar tuleb tagant järgi. No algul vaatsingi, et mis toimub, et õhus ühe korra vaatsingi, oba, rannar ongi juba kõrval. Algul arvasin Maitu vanna, aga siis tõi ikka üllatusena küll veits. Et äkki see normaalselt lasi algul. Panin üllatusena mööda või? Millal sa siis Martin ära teed? Järgmine sõit. Meeldivalt pikk oli külg vankrite stardrivi. 13. paarist said esimesena rajavaliku õiguse Gert Gordejev, Keit Kivaste. Kahe sekund sisse mahtus parimaringi võrdluses koguni neli paari. Gert, poole sekundine edu ajasedus. Mis see tähendab? No, ma arvan, et väga hea. Koosel kaotasime treenis 9 sekundit. Siin oleme nagu võrne enam-vähem esimestega. Et käisime korra treenis ja oleme natuke kiiremad nüüd selle libistamise koha pealt. Vaatsin, kaalusid päris palju, et esimesena sai koha valida, et just siia, et kui suur see vahe on. Ega siin kohal vahet ei ole, lihtsalt vahe on sellest, kuidas sa koha pealt minema saad. Et sa võid seal paremal pool vasakul servas olla, aga kui sa koha pealt nagu teised sõidavad siin karpi ära, siis sul ei ole lihtsalt midagi teha enam. Et see koht siin väga tähtis ei ole, et ole see soon lihtsalt, et ratas peaks. Mis põhiri vahel on? Noh, siin on Reesna, Tugasepp ja Karing, ma arvan, et me loodame neile vastu saada täna. Mõlemad sõidud kujunesid äärmiselt tasavägiseks. Kiiremate ringide võrduses lahutasid esikolmikud vaid mõned sekundi kümnendikud ja mõlemal korral jõudsid poodiumile samad kolm paari, ainult et võitjad olid erinevad. Avasõidu panid taskusse Gordejev Kivaste, teise stardijaga Reesna Talf. Mõlemal korral lõpetsid teisena Sugasepp Parksepp. Võrdsete punktide juures sai etapivõidu paar Reesna Talf, seda Gordejev Kivastiku ees ja vaid ühe punktiga kaotavad neile Sugasepp Parksepp. Kui ilm vähegi võimaldab, selguvad Taliklossi medali ja karikavõitjad otsustava kolmanda etapiga. Jäärajasõidud on selleks soojaks juba lõppenud ja nii selgusid paremad vaid Haapsalu etapi tulemuste põhjal. Taliklossi meistrivõistluste kolmas etapp toimub vähemalt esialgsete plaanide kohaselt 3. märtsil Räpinas.
tänaseks kõik. Aitäh vaatamast Mootorite maailmas. Kohtume taas järgmisel pühapäeval. Seniks kõike head. Sportland on maailm neile, kes soovivad olla esimesed.